Jerzy Młyński z Niestępowa i Żukowa. Zabił jednego i dreźgłę, tej me dostale strach. Jerzy Młyński urodził się 16 lutego 1934 roku w Niestępowie koło Żukowa. Ojciec pochodził z Sierakowic, a matka ze Starej Huty pod Sianowem. W 1935 roku ojciec kupił działkę w Żukowie, dokąd z rodziną się przeprowadził. Tam zastała ich wojna. Jerzy spędził ją na początku w Starej Hucie, a później w Żukowie. Tam uczęszczał do niemieckiej szkoły powszechnej. Po wojnie przez 3 lata chodził do polskiej szkoły. W 1948 roku zaczął uczęszczać do mechaniczno-elektrycznej szkoły zawodowej w Gdyni. Został elektrykiem. W tym zawodzie pracował aż do przejścia na emeryturę. W latach 55-57 odbył zasadniczą służbę wojskową w Szczecinku i Koszalinie. Wraz z żoną Haliną, nauczycielką, pobudowali dom w Żukowie. Tam mieszkają do dziś. Rozmowa z Jerzym Młyńskim zarejestrowana została w ramach Kaszubskiego Spichlerza Pamięci, realizowanego przez Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie. Ja ci był pochodzeni wasich starszych. Mój tatk był 1903 rocznik. Pochodził ze Sarakujc. Memka, rok starsi, była ze Stery Etek Lesjonowa z rodziny Miotków. Tate brat Stach miał kuznią w Stejsiowie. Ich był łesme knypa. Mum zrobione zdjęcia, jak oni starko niosle na smontyż w Sarakujcach. Jak powstywa stocznia w 1925 roku, tej tata w niej robił przebudowie statków. W tym czasie on sakruncy kule Żukowa. Mój tatk ze swoim brato zamieszkale w Niestępowie. Tam je se urodził. W Żukowie tata so wypatrzył zemio i kupił ją w 1935 roku. Mój młodszy brat so i w Żukowie urodził. Oni z brato kule kłenie, miele to karnio, łese do rybiele. U nas praktykował Myśków Stach łed Załkowa, jego młodszy brat Lewyn tyś u nas bywał. On później siedł do Pampłewa. Miele wieldzie gospodarstwo. Jego białką była Jadwiga, ona jeśli zieje. To gospodarstwo dosta ich córka, Ania. Ona młodo umarła, zesta mnie zanc Leuna Marian Szteńcel z zeca ma. We pamiątyce początku wojny? Jo, je miał 5 lat. Jak ta wojna nadchyda, ty tata nas zece wewiózł najpierw do Grzeniów, do Płemiecina. Tam je cił pierwszy strzałę w wojnie. Stąd my jachali do Starci, do Steretę. Stark był decht przed fronta umarły. On miał kwarków narobiony, ma w tych kwarkach chłedzele. Tate brat, co w Poznaniem robił, tyś se tam ukrywał. Tam me byle jacis czas. Me wiele byle kul sąsiadów na stałych. Tam byle 3 starsi knypi. Oni mieli zbudowane bunkra. Jakby docie przeszło, ty se tam mógł schływać. Rys przejechali jedny na kłeniach i w zole no ma 2 kłenie i jachali dalej. I to było wsiedkłe z początku wojny. Ale ku mewnet, po jacich 2 niedzielach, przejechali nazad do Żukowa. Tato oni po tym w zole na wojno. Ale po pół roku hejna z Pompowa go sprowadził, bo on był ima potrzebny, jako dobry meister od kowalstwa. Dzewa tak richtig mieszka w czasie wojny. Ku tamdze przed wojną, w samym centrum Żukowa, po sąsiedzku z Riglama. Tamdze je tery rondo Karola Krefta mieszkał Gleinert. Tam przed tym 3 Brytci mieszkał, ledze gedele na nie Drej Lilien. Jedna sołeźnia z Gleinerta, on robił wrytkę w elektrowni. Jedna łesta z tyrą panną. Gdzie są tery GS-e, tam była restauracja bloków. Niżej pod kwestią była stolarni i spółdzielni. Bloków robotnik wniz przedywał. Za Niemca wsiedkłe było na kartę. Ma tam chłedzele. Tam byli tyś ty Pitułowy Zygfryd i ten starsi. I ten kromlewy rys po niemiecku rzekł: dla peluchów nie ma ty masła. To miał stał w głowie na wiedno. Pod końcu wojny ty był fest strzelani. Jedna bomba trafiła w nasia kuznio i pół daku z kuzni szło. Tokarni łesta zasypany. Ale to na dobre weszło, bo przez to rysce tego nie wewiozle, bo tak by nic z tego nie ustało. Oni wsiedkło kredle. Wówczas wojnę wsiedce po niemiecku w busiele gadać do hio. Doma me gedele po kasiepsku. I chodzą w Żukowie do szkoły za Niemca. Tam zeterie poczta. Tam było bluz po niemiecku. A po wojnie było po polsku uczony.
W szkole były tyblece, napisane na nich, a po wojnie przeszła hefte. Za Niemca szkolnym był wejs. Tam był płot drewniany na sztachitach. Knypisa wisiele na nim, spiwele, aby w lyziele. Tam były drewniane brumy, to śle po nich jak po trapach do klasy. A jak ten szkolny to łyzdrzył, tej tego na ławo i tej cajgesztok, to je wskaźnik, z jednego końca greby. 2 knypów musiał trzymać go, a ty przez miesiąc nie mógł sadnąć na dypo. Co to tam było? Jezus kochany, z daleka przed tym wejść odrziele. Ty odnosił te sztrajfhuze, to były te oficirci, bykse ekstra. Co 2 dni on so przez oblyku, inny skłeżnie, inny bykse. W siatce miele strach. Biada, jakiemu nie rzekł Heil Hitler. Jak tego z daleka widział 10 metrów, a 3 metry tej z rąką musiał być w górze. Taci był ten kierownik szkłełe. Jak to so miało do końca wojny, ty wej miele 10 lat. Ty we wszystko widzele. Przez Żukowe siedduch maryś śmierceś, to fewy, balene kuny jaś pod Lamburg. Ty wiele umarło, według musieli ich widzieć. Je bardzo dobrze pamiętam, jak się maryś śmiercy ze sztutofły. Tyle ześle w korkach. Kuń cygnął ślupę, a na nich były bladowone sachy chlib. Ale wieleś tego bołu, i kto to tam dostał. Ty bidy co byle tak wygłodniały, że umierele w drodze. Oni spele w kwestele, ma byle słyszka ma w kwestele z riglowym knypo, ty ma tam wsiedkłe znele. Jedne spele być kwe wsi blisko dworca, to byle fest gospodarze. Tery tam i nikt nie gospodarzy. Mema rysna spłeswa, żeby ima zaniest jest. Nas ti wachmani ładne kiwele, ale ma byle dryst. Na madzyce ma oni dele płykły. Mema miały siety z miecha na 2 i tam było jedzenie wozione. Myślę z Cieśka rybakłe wścimy. Ich było 5 tak dzycy. Cieśk był najstarsi. Ich tata był kulejisz. I jest jeden z namasiet. Tej nyprzód wachman racił. Mein Hund! Pies musiał być nafytrowany. A to iż nie był rzekły ziełance pochwylił. Jak pies mocno ściekł, ty ma miele uciekać, bo on mógłby przewrócić. Rysmy zdoły ty wedle torów nekele. Ty był flaster. Zdrzymy, jeden idze i dreć go niese. Ma pedeśle z Cieśko i chcemy im dać. Najpierw i psy my musieli dać, a ty je blezi pedesiet. A ten wachman mordował prawie jednego i dredzigłe. To syn ojca niósł. Ani jeden, ani dredzi nie mógł dalej. Co jeden zadwignął, to dredziły pyt. A kolumna idze. I ten Niemc nic więcej, le pak, jen. Mały cykl z Cieśko. My nie chcemy ich więcej futrować. Taciu nie bele. Nie, żeby on wystawił ich, le zabił obydwych. My bele przepusiony. My nie szli tą drogą dalej pod dworc, le prosto przez to boisko na drugą stronę. Tam już nie było zabudowane. A potem wnet szla rysce. Ty nie było doch nic sklepi. Jak rysce szle, ty Niemce wysadzili ten wiadukt w Żukłowie. Ale oni na ścieżce nie zdążyli tego głównego filary sprągować. Tej był tyfus. I tyś zachwyżył, ledze umirele. Na karze ich wywiezili na smontyż. Miele kurę, a rysce w siatkłe brele. Oni kradli w siatkłe. Miele full wagony zaladowany poleścigłe sprzęty. I z tym oni wyjechali bonom. Miele ich strach. Temu my sedzili w checiach. Dzieci z mojego rocznika w siatce gdele po niemiecku. A rysce tego nie ledele. Ty nie mógł się odezwać po niemiecku, bo ty był źle. Oni tej myśleli, że my jesteśmy Niemcy, a my doch beleka siebie. Dziewczęta se musiały chływać. Moja białka Halina gada, że oni spele skóra ma w chliwach. Ona mieszka w Burci. A tej te dzyły se łełały, że tyfus je. Tej rysce ucykale. Moi białci wyjść był szpektora łychyjne w Burci. On mu gydał, żeby jechać z koniem z nim w Niemce. Ale też nie jechał. Ich było wiele dzieci, 12. Jeden na wojnie zginął. Białka je 5 lat młodszy od mnie, a najstarsi i siostra my tyle 96 lat. Dziewcząt ich było 7. Co dalej się dziejało, jak ta wojna się skończyła? Tej trzeba było iść jeść do Polski szkoły? Jo, dyrektora łesta bo szkływy.
Szkolnych to jej nie pamiętam, ale było ich wiele. W Żukowie u Meringów oni mieszkali. To były kawale, że a kobieta też mieszkała u Szteńclów. To jest ten pierwszy budynek, tam gdzie później szkolny Antonik rządzać mieszkał. Tam mieszkał Karwat. Nie żyją ich. Ten budynek też teraz pusty stoi. A tam jest ksiądza Józefa Lafon, ta budynek stoi. Zawadźcie, to wszystko przejął po wojnie. Przódy to były klasztorne, a oni wlezli na to pole. Oni przejechali z Poznańskiego. Ja, Polak, jestem z Poznania, on gydał. To były ciężkie czasy, bo była bida, ale wasa wiedno jakoś potrafiła poradzić z wszystkim. Ledze so pomyg, ale jeden dredzi mój. Na polach leżał full patronów. Oni konie majachle na pole i to zbierale. Me dzece też wszystko tak samo robile, jak starsi. A do te są uczyli fachów, żeby zarobić na rzeczy. Po szkole jesiedł do Gdyni, są uczyć za elektryka. Jak i wrócił z wojska, to i przez 2 lata je był kierownika kina. Moi wszyscy koledzy są i w Żukowie poumarły. Nie tak dawno umarł mój kolega ksiądz Kazimierz Goldstrom. My byli w jednej ływce. Jego starsza siostra jest dzieje. Ona jest Norbertantką w Krakowie. Najstarszy wiera w Żukowie teryje Agnieszka Mielewczyk, co na Sybirze była. To jest burmistra krewny. Przez wiele lat jedzeją razem z Białką w Kasiepszczym zrzeszeniem. To było bardzo dobry. W ten sposób mogli słyszeć swojej tatczyznie. Ale tery jej nie mam młece. Niech dalej prowadzą to młody.